Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Dios Su Propósito. Hopi biaha bo ta tende e frase aki, Dios tin un propósito ku mi bida. Bo a yega di para ketu i puntra bo mes kiko realmente ta e propósito ku Dios tin pa bo bida? Awe Dios ke pa bo meditá den Efesionan unu, versíkulo kuater. Meskos ku el a skohe nos den dje promé ku fundashon di mundu pa nos por ta santu i sin kulpa dilanti di dje. Apresiado amigu i amiga, Dios su propósito pa bo ta un propósito speshal. Dios ke pa bo eksperensiá un bida diferente for di lokual bo ta bibando aworakí. Dios ke transformá bo i Dios ke kambia bo karakter. Dios ke santifiká bo i hasi bo limpi. E ke kambia bo bida di ántes i hasi bo un kriatura nobo si bo permití Dios pa alkansá su propósito den bo bida, bo destino lo ta glorioso.